Ntambwire gye abahagizi bangye ba sponsor, emihanda ngyetoreire nagyendamu gye for one day ebaire eri enough yangye. Nimbahiga mwena, emotoka nizitandika nyenkyakare Friday kuruga shaaha ibiri mube mwahikire Kanyaryeru Rwenjeru. Niinye ndaabanzeho, niinye ndaabanzeho tihaine orantange ahabw'okuba ntwire nzetegwire nintegyereza ngu ziije kandi naaheerwa ziija. So we just came back from Recce right now. The routes are very, very fast, very tricky. It needs a lot of concentration, but so far they are very good from the previous events that we've done before. But yeah, we will we'll be there. We'll be there.